Мультипликацион киноныв «Маша и медведи» дыккаг фӕлтӕр ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ. Бахастой йӕм 26 серийы. Раздӕр уал хъӕппӕрисджын къорд иронау сдзурын кодта «Фиксикиты» фондз серийы ӕмӕ «Маша и медведи» фыццаг фӕлтӕр. Тӕлмацгӕнджытӕ сӕ фӕндтыл сӕ къух нӕ исынц, архайынц уӕлӕмхасӕн хъӕлӕс фыссыны хи студи саразыныл дӕр. Сывӕллӕттӕн уарзон Мультипликацион кинонывтӕ тӕлмац кӕныныл раздӕр дӕр куыстой, фӕлӕ сӕрмагонд лицензион бындурыл уыцы куыст кӕнын райдыдтой ӕрмӕст Ирон Федерацийы фӕрцы. Сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй ӕнцон нӕу, уӕдӕ йыл ӕхца дӕр дзӕвгар хардз кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ кӕд мульти мульткинонывтыл кусӕг артисттӕм уыйас егъау домӕнтӕ нӕ уыд, уӕд уый зӕгъӕн нӕ уыд кинонывыл бардарджытӕй. Фыццаг уал фӕсидтысты, йӕ бон фӕкӕсын кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ. Цы цонгдарӕнтӕ уӕй кодтой, уыдонӕй дӕр сӕм иучысыл ӕфтиаг хауд. Акцийы ном сӕвӕрдтой «Ӕ, зӕгъгӕ». Сфӕлдыстадон къорды ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыдысты ирон ӕвзаг адджын кӕмӕн у, ахӕм адӕймӕгтӕ. Сӕрмагонд бадзырд бафыстой Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ. Уыдон тӕлмацгонд киноныв парахат кӕнынц ахуырадон кусӕндӕттыл. Ахӕм бадзырдтӕ ма Ирон Федерацийӕн ис РФ-ы, Дыгуры ӕмӕ Ӕрыдоны районтимӕ. Киноныв ӕвдыстой сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ райдиан скъолаты. Зӕгъӕн ис ӕмӕ дзы ахуыргӕнджытӕ пайда кодтой методикон ӕрмӕджы хуызы. Фидӕны уыцы куыст кӕндзысты республикӕйы иннӕ районтимӕ дӕр.